Chuncembe ukuya kwinkomfa yamashumi mahlanu nesihlanu ye-ANC ngoDisemba. Siyavela ke izandla zamalungu esigqebe esiphezulu afuna ukukhokhela kwizikhundla eziphezulu zalombutho. Omnye wabo nguGqirha uZweli Mkhize owayesakuba ngumphathiswa wezempilo. Uthi kaloku uzawuqinisekisa ukubana kukho ukusebenza okuthe gabalala kuHulumeni woMzantsi Afrika. I think there are 4 areas that one wants to focus on. The first one has got to do with the rebuilding the ANC, strengthening the ANC as a party, as an organization. That's one issue. Secondly is to deal with government, to improve the government and ensure that it's able to implement policies and the service delivery. Mkhize uthi ukubanjwa kwabesakuba ngumongameli uJacob Zuma kwabangela isankqwe noko kwi-ANC. And the fact that at 8 years, there could have been another way of dealing with the fact that if there was a court judgment, there would be a way of dealing with it. The correctional services has got all of those issues. Ugqirha Mkhize uvelile nakumcimbi wokuba wathi walahla esikhundleni njengomphathiswa wezempilo kulandela isiganeko se-digital vibes. I resigned at the back of this big investigation into the communications tender, which is referred to as digital vibes. But just to take the public again, to remind the public what had happened, this was amongst the matters that were raised by the Auditor General way back in December 2020. Ugqirha Mkhize umile kwelithi umcimbi we-digital vibes waphekwa i-SIU kwaye ingxelo yabo ayinamhluzi. Abongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.